Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus pedongi enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si padanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas bengketi Minggu Advent enda. Nggeluh alu saber dingen megegeh. Tuhan pedas ngereh. Sisagani dua lilin naka, lilin Advent i bas paksa enda. Ras kita lebe ertoto menai kebaktinta. Amin. Mari ras kita tedis. Ras kita rende ende-endenta nomor 152, siendeken ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage man banta. Nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati bas perdalanenta. Bage pe dosa e si lalap ncerewesi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si i lebe-lebenta. Amin. Ras ka kita rende, paksa kita tulis denga i bas ende-endenta nomor 221 ayat 1 ras 3. Pujin man Dibata si itimai manusia. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen isalsalina alu terang si har-har. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si mada kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen geluh, si mereken kemalemen ate dingen pentap ukur i bas doni si gelap. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame ras jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenndu. Amin. Kinatang kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sebab Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina. I bas ngalaken perbeben nggeluh, meganti kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen seh maka kita ndabuh, ndauh ras Tuhan. Jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi kin kami. Turang ras senina. Rusur kebiaren kuasai kita sangken padan ibadah. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari iikutken kami pengajur doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan. Mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 303, ayat 1 ras 3. Mari ras kita tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, gelar sikap ras megenggeng nimai kerehen penampat. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi nanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe. Gelah kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Amin. I bas kita enggo ngaloken padanna sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 305, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kudul kami. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktinta enda. Si jadi ogenta i bas Pustaka Si Badia Padan si Mbaru, Kitab Markus bindu 1 ayat 1 seh ayat 8. Bagenda katana. Dahin Johanes Periditen. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya, nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa Kam. Ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawa. Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa." Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Periditen ku taneh si mesawa. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah, maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap, jubahna i bas bulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari. Nakanna labang ras tengguli kerang. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk enggo sare tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Ertina me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si megikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Maranatha, Maranatha, Paksana kita ndengkehken Kata Dibata i bas kebaktinta enda, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa, i bas kesempaten si ibereken Kam man kami, banci ka kami ersembah erbakti man baNdu. I bas rumah-rumah kami jine, Tuhan, enggo dalani kami kebaktin kami dingen genduari seh kami nengkehken KataNdu si Badia. Erkelangken kemahenNdu si ipakeNdu nehken KataNdu sura-suraNdu. Ngerana Kam, Tuhan, i bas kuasaNdu. Bage pe perpulungenNdu ndengkehken KataNdu tetap i bas kuasaNdu saja. Maka ngasup ndengkehken, ngasup ngangkai, dingen ngasup ka makekenca bas kegeluhen si tep-tep wari. Alu bage Tuhan ermulia Kam bas geluh ni perpulungenNdu. Dingen ketuahen me perpulungen Tuhan. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin minggu enda. Mari lebe sioge i bas padan si ndekah nari. Kitap Masmur bindu 85, ayat 9 seh ayat 14. Bagenda katana ras-ras kita guna ngikutisa. Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Keleng ate sumpah ras ketutusen. Dame si dakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man bana. Enda me kata Dibata si ras turang i bas minggu Advent si peduaken enda. I bas kita mengketi minggu si pemena i bas bulan Desember, bulan pendungi tahun 2020 enda. Kekelengen ni Tuhan i bas kita mengketi minggu Advent si peduaken enda, si jadi penekanen kal man banta e, si jadi evaluasi si perlu lit i bas dirinta, i bas jabunta, tentu i bas gereja Tuhan e. Uga kerna kesetianta man Tuhan. Bage pe uga kerna kekelengen si enggo silakoken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kesetiaan dan cinta kasih. Em si perlu kal kerna evaluasi diri. Si perlu lit i bas dirinta masing-masing. Kekelengen Tuhan, kesetian ngenai berarti uga kesetianta nandangi Tuhan, uga kinitekenta nandangi Tuhan, uga pendalankenta kerna keleng ate Tuhan. Bage pe uga praktek kasih. Sebab senina ras turang tetap nge inti hidup, inti ajaran, inti iman orang Kristen e mengasihi Tuhan. dan mengasihi sesama manusia. Sievaluasi dirinta. Seh icapu sisinta i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, Minggu Advent tetap kita ibabai i bas persikapen. Berarti dikataken persikapen berarti ada orang yang mau kita sambut. Ada orang yang kita nantikan. Ada orang, ada yang kita rindukan, nantikan kedatangan. Ise? Yesus Kristus. Jadi, bas Masmur 85 ndai katakenna, "E me Tuhan si tuhu-tuhu bergelar." Kekelengen Tuhan, tupung bangsa Dibata, bangsa Israel, tupung kalak Jahudi, tupung anak-anak Tuhan nimai kerehen Mesias. Menantikan Mesias yang dijanjikan Tuhan. Maka la ngenca isuruh bangsa e ersikap. Tapi situhuna pe Tuhan mempersiapkan jalan. Ngelebe kerehen Mesias. Em sioge i bas ogenta, i bas kitab Masmur 1 ayat 1 seh 8. Maka kekelengen Tuhan isingetken lit sada kalak, e me Johanes Peridiken, nikapken dalan man Tuhan. E maka Johanes pe alu tengkas kal, alu terang kal katakenna, "Aku me si nikapken dalan man sekalak si nandangi reh, si ndauh belinen asangken aku." E me Mesias. Enda inubuatken, ipadanken i bas padan si ndekah nari, bas kitab Jesaya nari, bage si ingetken i bas paksa enda. Maka Jesaya 40 ngatakenca, "Lit sekalak si erlebuh i taneh mesawang, pesikap dalan man Tuhan, pepinter dalan." Johanes berkarya untuk itu. Johanes Peridiken erdahin guna si e, nikapken dalan man kerehen Mesias. Tapi senina ras turang i bas dampar si deban pe tentu ipersiapken ka perpulungen Tuhan, kalak pe nikapken dirina guna ngalo-ngalo Mesias e, e maka katakenna i bas ayat si peempatken, "Jeralah kam." Berarti senina ras turang situhuna, Allah mempersiapkan jalan untuk kedatangan Juru Selamat. Tapi si peduaken pe ras turang la ka banci lang, manusia pe mempersiapken dirina, mempersiapken pusuhna gelah jumpa ras Mesias. E maka situhuna Allah kita begitu baik. Allah kita begitu kasih. La ngenca katakenna man banta, "Persiapken dirindu," lang. "Persiapken pusuhndu," lang terjeng je ngenca. Tapi Dia sendiri mempersiapkan jalan, mengirim utusan, gelah seh katana nandangi perpulungen Tuhan. Bersiaplah menanti kedatangan Mesias. Itu sedap kal Dibata ndai, maka dage situhuna. Malem kal atena, maka dage situhuna. Lang adi suruhna saja. Siap! Siap kam! Kurang denga. Engkai? Erkiteken kita sendiri pe banci langa sieteh. Ras kita sendiri pe tidak mampu. Tapi kekelengen Tuhan, Dia memampukan kita. Dia mempersiapkan kita melalui utusan-Nya. Enda me situhuna si genduari pe jadi bas kita menanti kedatangan Kristus kembali, i bas kita merayaken Natal. Ada utusan Tuhan. Ntah pandita, ntah pertua diaken, ntah apai ia, tetap kita mendengarkan firman Tuhan yang dia sampaikan. E maka selain kita mempersiapkan dirinta pe i bas memasuki masa Advent, i bas menanti kedatangan Kristus kembali, ada orang, ada utusan Tuhan yang Dia kirim untuk persiapkan diri kita. E maka, lit khotbah si begi, lit renungen si oge, ras si debanna kerinana. Senina ras turang. Tuhu-tuhu, Allah mau kita betul-betul bersiap. Kekelengen Tuhan, kata Dibata i bas Masmur 85. E jadi khotbahta i bas Minggu Advent si peduaken enda. Bangsa Israel paksa enda enggo mulih i tanah pembuangen nari. Ringan i tanah Kanaan. Muri. Tapi senina ras turang, kegeluhen kalak enda langa mehuli, kehidupan mereka belum baik, kehidupan mereka dah masih dalam kacau balau. Tuhu-tuhu langa lit sukacita yang sempurna, belum ada damai. Langa. Langa ratur. Langa mehulisa. Langa mejilesa, langa sikapsa kal. E maka kekelengen Tuhan, pemasmur ngatakenca bas paksa enda ada harapan, ada penantian. Siarapkenna jadi. Kai? Tuhan tetap berkarya di tengah-tengah bangsanya. Tuhan tetap berakhir di tengah-tengah kegeluhen bangsa. E pemindonna, e harapenna, e belaskenna bas paksa enda. Tapi senina ras turang, i bas si e katakenna kal e, dia bukan hanya menanti Tuhan berkarya, tapi dia juga berbuat. Kai? Kubegiken ateku, kata Tuhan. Aduh, berarti dari dia itu. Bas ia nari e, kubegiken ateku, sebab enggo ipadankenna perdamen man banta bangsa si kelengina. Tapi alu catatan tetap katakenna senina ras turang, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Aduh. Aduh. Timena Tuhan berkarya, tapi ia pe lit perbahanenna. La ia kem, la ia sinik saja. Tapi adi nggit kita berjera, meninggalkan dosa-dosa kita, berbalik kepada Tuhan, dan tetap setia, tetap ersembah man Tuhan. E maka katakenna tuhu Dibata si Mulia ringan denga i negerita, enggo ersikap engkelengi kalak si tutus. Jadi, pe katakenna kam, nge? Kalak si tutus. Berarti orang yang tetap setia menanti Tuhan. E, kata temata pe bas minggu enda nina, keterkilen kalak si tutus, keterkilen. Berarti katakenna kal senina ras turang, orang selamat itu bukan hanya keselamatan dari Tuhan datang kepada dirinya, dia diam, dia pasif. La bage katakenna. Berarti keselamatan yang dari Tuhan itu, damai sejahtera, shalom dari yang Tuhan itu akan terjadi bagi orang yang mau merawat, memelihara keselamatan yang telah dianugerahkan Tuhan bagi dia. Tetap sih. E maka Tuhan jumpa dengan manusia. Em orang beriman dingen e, em kalak si erkiniteken dingen e, emkap maka siakuken kinitekenta. Kekelengen Tuhan, bangsa Israel pe i bas situasi enda pas kacau. Bagi kita pe genduari lit bas perkacauan, lit bas situasi Situasi lit kepaniken. Menjelang tahun 2020 enda pe, badai pandemi COVID-19 adi sidah kurvana, grafikna labo menurun, tapi naik. E maka data Kamis, tanggal 3 Desember 2020, paling tinggi sepanjang lit COVID Indonesia, 8.000 sekian, di atas 8.000. Jadi kayaknya 5.000 pe enggo cakap ngeri ngomong kita, 5.000 tiap wari pe enggo hebat, enda 8.000. Berarti senina ras turang belum menurun. E maka kepanikan tentu saja lit. Kegalauan banci saja lit. Tapi senina ras turang, si penting tetap dalanken protokol kesehatan dengan 3M itu. Memakai masker, menjaga jarak, bage pe mencuci tangan dengan sabun. E saja sidalanken. Tetap si e sidalanken. E maka, aminna gerik kebiaren, ula mbiarsa mangge. Ula paniksa mangge, bagi. Enggo ka kita njergir kalak rumah, ilo ka pase. Enggo kari lalap rumah, lalap kita, lanai pang darat. Ya, i rumah nari ku japa pe labo. Tapi dengan catatan senina ras turang, protokol kesehatan itu dijalankan. Kekelengen Tuhan, e maka ikataken pemazmur tole bas paksa, lit tetap dua pihak yang ketemu, Allah dan manusia. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame si dakepen ras keadilen, kesetian manusia nangkih i doni nari dingen kebujuren Dibata nusur i langit nari. Duh. Nah, dua enda jumpa. Endingna, finishna, ulihna, e me keselamatan untuk manusia. E me si jahat. E maka senina ras turang tema enda sekali nari nina keterkelinen kalak si utus. La katakenna jenda keterkelinen orang yang diam saja. Keterkelinen kalak si sinik saja la nina, tapi katakenna berarti keterkelinen kalak si tutus. Si tutus ningen enda berarti tutus tetap beribadah kepada Tuhan. Njadiken geluhna sebagai pelayan Tuhan. Njadiken geluhna nehken sura-sura Tuhan. Adi bage, jadi kai ulihna? Katakenna ibereken Tuhan me kesangapen sampur me asil juma, kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man bana. Berarti kesangapen. Ai si sangap. Sangap ai berarti la ngenca kita nyaman, la ngenca cukup keperlun geluhta, la ngenca e. Tapi situhuna mejuah-juah kita. Ras e ikataken orang yang telah hidup dalam shalom. Kalak si enggo nggeluh i bas damai sejahtera. Kalak si enggo nggeluh i bas keselamaten. Bage me dage senina ras turang ibabai kita arah minggu Advent si peduaken enda. Mari kita bersiap, bersiap memasuki masa-masa Natal. Bage pe mempersiapkan dirinta menanti kedatangan Kristus kembali. Alu ngelakoken kegeluhenta tetap setia ersembah man Tuhan. Dan praktek hidup kita adalah praktek dalam kasih. Kekelengen Tuhan, kalak si tetap beribadah man Tuhan, ia dalanken tetap persuruhen Tuhan, ras sada persuruhen Tuhan ula kita lupa, ula kita lupa. Tanggal 9 Desember wari Rabu enda, pilkada. Subuk Kota Siantar bage pe Kabupaten Simalungun lit pilkada. Orang yang beribadah kepada Tuhan e me makeken hak sorana, la golput. La. Itu bukan tipe orang Kristen, tipe orang beriman, la. Tapi dia datang. Ras bage pe pakekenna hak sorana. Hak sorana ulih pertotonna man Tuhan. Bagi si ngena ate Tuhan, e maka labo erkiteken uang lang orang beriman yang tidak mau menerima money politik. Lang. Orang beriman la nggit dipengaruhi menentuken hak pilihna. Lang. Tapi orang beriman, kalak si erkiteken e, makeken sorana alu mehuli, sue ras peraten Tuhan. E maka ula ka erkiteken 200.000, kal ntah 100.000, ntah 300.000, ntah kai maka kita reh. Ula. Tapi tuhu-tuhu, karena Tuhan menyuruh kita ertanggung jawab pekena-kena inganta tadi. Salah sada ka dalanna e arah pilkada enda. Tuhan si masu-masu kita, kekelengen Tuhan, tetap ersiap. Malem ateta, Tuhan nampati kita. Ras Tuhan tetap masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas Kam enggo ngerana man kami bas paksa enda. Maka si terkelin e me kalak si tutus. Kalak si nggit jera. Kalak si enggo ngaloken keselamaten idilo Tuhan nari tetap menjaga keselamaten e. Alu nggeluh mehuli, sentudu sura-sura Tuhan, ndalanken si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, sampati Tuhan dage kami tetap ndalanken kataNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si sope ia, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo pe i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah-kuahen Dibata Bapa si la ersibar kuasa, jenari reh me Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ersikap kita. Dingen Kata Dibata si seh man banta i bas kita nehken persembahenta i bas Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." I bas kita nehken persembahenta, mari ras kita rende ende-endenta nomor 471 ayat 1. ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas Kristus Jesus, i bas kebaktin Minggu Advent si peduaken Tuhan, Minggu kami ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus mulihken ku doni enda. Bage pe persikapen kami bas perayaan-perayaan Natal tahun 2025. Enggo kami nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu, mindo kami gelah alo-alo dingen pasu-pasundu gelah erguna pepulangken kinirajanNdu. Jenari tambahi tetap man kami gegeh pengertin ras pasu-pasundu. Makana kami reh ngasupna ngataken bujur man bandu. Pasu-pasu Tuhan geluh kami, pasu-pasu jabu kami. Gelah tuhu-tuhu si mehuli tetap jadi bas geluh kami. Dingen kami nggeluh guna kemulian Tuhan saja. Kami nggeluh senturu ras peratenNdu. Kami nggeluh bas kataNdu saja. Gelah sangap kal kami Tuhan. Sangap kami bas pendahin kami. Sangap kami bas jabu kami, kiniseran kami kerina dingen malem kal ate kami. Bage pe pasu-pasu tetap gereja. Gelah i bas situasi badai pandemi COVID-19 enda pe gereja tetap banci pioner. Si babai jelma si nterem, si jadi usihen, guna dalanken protokol kesehatan bagi iaturken pemerintah kami. Bage pe pasu-pasu bangsa negara kami, Tuhan, maka kiniulin banci jadi bas bangsa negara kami. Pasu-pasu pemimpin-pemimpin kami kerina, gelah tuhu-tuhu ngasup ia tetap nggeluh i bas pimpinen Tuhan saja. Mbalem atena Tuhan dahin-dahin si enggo iberekenndu man bana dingen pentar kal ia kerina. Terkhusus Tuhan pasu-pasu kerna kegiatan i bas negara kami enda, pilkada si ilakoken tanggal 9 Desember enda. Tuhan, susur KesahNdu si Badia. Maka e si ngiahken menggerakken masyarakat guna ikut muat bagin bas pilkada enda. Gelah tuhu-tuhu Bapa icidahken kami tanggung jawab kami selaku warga masyarakat. Terkhusus gereja Tuhan pe, perpulungen Tuhan. Banci tuhu-tuhu muat bagin alu kudus. Dingen pasu-pasu dahin e pe, o Tuhan. Gelah banci ratur kerina. Si ngelakokenca pe, banci lakoken alu mehuli si tudos peraten Tuhan saja. Alu bage, o Tuhan, kiniulin banci jadi ertambah-tambah i bas bangsa negara kami, si ingan kami tading, dingen terpuji Tuhan saja. Pasu-pasu kerina perpulungen Tuhan, si erulang tahun ertambah-tambah kemalemen atena, ertambah-tambah kejuah-juahenna, si erulang tahun perjabunna, erdamena jabu. Si lebe sakit pinakit pe, kuasa Tuhan ngarak-ngarak ia, njaga ia, gelah tetap semangat ndalani wari-wari kegeluhen. Biar keluarga pe kerina Tuhan si masu-masu. Gelah banci sehkenna tetap keleng ate si tuhu-tuhu. Nandai kekelengen kami si paksa pinakit. Pasu-pasundu pe kerina ngawan ni perpulungenndu si nehken persembahen pengataken bujur. Bage pe, o Tuhan, si nehken persembahen persepuluhen si debanna kerina. Tuhan ngarak-ngarak ia, Tuhan masu-masu ia. Kedamen i Surga nari tetap jadi si gereja kita. Tuhan, kuasandu dage tetap jadi i bas. Bage pe, o Tuhan, kerina kegiatan kami ku wari-wari si reh lebe. Tuhan si masu-masu gelah banci kerina dahin alu. Tuhan nambahi gegeh, nambahi kepentaren. Gelah tuhu-tuhu ilakoken kami Tuhan saja. Bage pe perpulungen Tuhan si enggo saling gereja-gereja Batak Karo Protestan, Jalan Sisingamangaraja Pematang Siantar, Sidamanik ras Perminggun Pematang Raya, tetap banci jadi sira ras terang i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Tuhan saja si masu-masu, Tuhan saja si ngarak-ngarak. Endesken kami persembahen kami, endesken kami toto kami. I bas Tuhan Yesus Kristus, Pematan kegeluhen kami. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Tuhan pedas me reh, uga dage ninta? Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas Tuhan. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame janah ulu pengarapen. Guna mpeteguhi perpadanenta ras kita rende ende-endenta nomor 307 ayat 1 ras 2 si endeken. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ras-ras bagi kita melasken. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu badia, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i doni enda banci i Surga. Bereken man kami nakan i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah-salah empak kami. Ola min kami ibaba bas percuban, tapi olangilah kami si ilatna, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kangki bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujuren. Dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Senang iakapndu nggeluh, dem pengarapen. Dibata engkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin. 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 Selamat Minggu, tetap sehat mejuah-juah, tetap dalanken protokol kesehatan. Dibata si nampati kita. Shalom. Anakku, pada masa pandemi ini. Nah, sekarang sudah mulai bulan 12 Desember. Kita harus tetap sukacita, ya, karena sebentar lagi kita akan merayakan Natal, sekalipun dengan cara virtual. Jadi tetap semangat dan kita harus selalu bersyukur kepada Tuhan. Oke? Nah, sekarang kita mau ibadah. Sebelum kita mulai ibadah kita, kita bersatu dalam doa. Kita berdoa. Bapa dalam sorga, terima kasih kami ucapkan kepada-Mu, Tuhan, karena kasih setia-Mu yang senantiasa menyertai dan melindungi kami. Ya Tuhan, kami mau memulai ibadah kami pada pagi ini. Tuhan campur tangan, agar kami senantiasa hidup dalam kasih karunia-Mu dan bersukacita. Bukakan hati kami, agar kami senantiasa damai sejahtera berkat perlindungan-Mu. Terima kasih Tuhan, kami mulai ibadah kami. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Oke, nah, sekarang kita bernyanyi memuji Tuhan. Lagu pertama yaitu Dikepak-kepakkan Sayap-Mu. Nyanyi semua anakku ya, semangat. Kalau bisa berdiri dong, biar di rumah. Oke. Oke, sekarang kita lanjutkan dengan lagu yang kedua, yaitu Tanganku Kerja Buat Tuhan. Oke, Bang Bre. Sekarang kita dengarkan firman Tuhan. Halo anak-anak Ribu, apa kabar nakku? Tentu sehat bukan? Tadi kita sudah mendengarkan penuh keceriaan, penuh kegembiraan dengan bernyanyi memuji Tuhan dengan bibi kita, bibi Mama Putri. Sekarang nakku, kita mau mendengarkan firman Tuhan. Sebelum mendengarkan firman Tuhan, kita terlebih dahulu berdoa. Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus atas berkat dan anugerah yang Kau berikan kepada kami, sehingga Tuhan kami dapat melalui hari-hari kami satu minggu yang lalu. Tuhan Yesus, kami tadi telah mendengarkan dan menyanyikan lagu puji-pujian kepada-Mu. Oleh karena itu Tuhan, untuk menyambut kidung pujian kami, kami mau mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Datanglah Engkau, Tuhan, ke samping kami masing-masing. Jauhkan kuasa-kuasa jahat, Tuhan, agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan baik. Demikian juga, Tuhan, hamba-Mu, pelayan KKR-Mu yang menyampaikan firman-Mu pada hari ini, Tuhan. Engkau ajari, Tuhan, pimpin, Tuhan, agar dapat melaksanakan tugas sesuai dengan kehendak-Mu saja. Di dalam nama Yesus Kristus kami datang kepada-Mu. Amin. Anak-anak Ribu, semuanya sudah menyediakan Alkitabnya, nakku? Tentu, pasti semuanya sudah menyediakan Alkitabnya. Mari kita dengarkan firman Tuhan. Kita baca di dalam Kitab Perjanjian Baru yang tertulis di dalam Injil Markus pasal 13 ayat yang ke-33 sampai 37. Sekali lagi, Injil Markus pasal 13 ayat yang ke-33 sampai 37. Begini kata Alkitab, kita baca bersama-sama. Nasihat supaya berjaga-jaga. Hati-hatilah dan berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu bilamanakah waktunya tiba. Dan halnya sama seperti seorang yang bepergian, yang meninggalkan rumahnya dan menyerahkan tanggung jawab kepada hamba-hambanya masing-masing dengan tugasnya, dan memerintahkan penunggu pintu supaya berjaga-jaga. Karena itu, berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu bilamanakah tuan rumah itu pulang, menjelang malam, atau tengah malam, atau larut malam, atau pagi-pagi buta, supaya kalau ia tiba-tiba datang, jangan kamu didapatinya sedang tidur. Apa yang kukatakan kepada kamu, kukatakan kepada semua orang, berjaga-jagalah. Tema kita hari ini, nakku, anak balita dan anak kecil, temanya adalah bersiap-siap. Sedangkan anak tanggung dan anak remaja, temanya adalah berjaga-jagalah. Ya. Tema kita ini, baik anak kecil, baik anak remaja, ini adalah peringatan, perhatian, ya, ditujukan kepada kita anak-anak remaja, anak-anak tanggung, anak-anak kecil, anak-anak balita. Kalau dikatakan bersiap-siap, tentu sudah standby, sudah ready, sudah siap semuanya. Sama seperti kita, nakku, kalau kita misalnya bepergian pulang kampung, maka semuanya malam hari sudah dipersiapkan oleh mama kita, karena besok pagi sudah berangkat. Kenapa semuanya dipersiapkan? Agar tidak ada halangan di jalan. Agar apa yang dibutuhkan nanti di tengah jalan, misalnya minum, makan, ya, cemilan, atau makanan ringan, semuanya sudah disiapkan oleh mama. Pakaian anak-anaknya, pakaian dirinya sendiri, pakaian bapak, semuanya sudah dipersiapkan. Tentu, kalau sudah siap semuanya, maka kita sudah penuh dengan sukacita berangkat atau melaksanakan tugas kita. Atau mau ujian, nakku, kita sudah sediakan, yaitu papan kita. Sudah sedia pensil, pulpen merah, pulpen hitam, penggaris, penghapus, agar nanti bila ujian, maka semuanya sudah tersedia. Tidak sibuk lagi kita meminjam-minjam kepada teman. Karena kalau kita sibuk meminjam-minjam kepada teman pada waktu ujian, maka kita dapat teguran dari bapak dan ibu guru yang sedang mengawas. Jadi semuanya harus dipersiapkan betul-betul. Nah, demikian juga kepada anak tanggung dan remaja. Kita juga harus berjaga-jaga. Berjaga-jaga di dalam segala hal. Terlebih-lebih anak tanggung dan remaja pada saat ini. Kita harus berjaga-jaga untuk kita tidak terpengaruh kepada hal-hal yang tidak baik di sekitar kita. Kenakalan remaja, merokok, ya, bermain PlayStation, bermain game tanpa ada batas. Ya. Itu semuanya harus kita jaga agar kita tidak terlibat kepada hal-hal seperti ini. Anak-anak tanggung, anak-anak remaja, kita harus berjaga-jaga agar kita tidak terlibat dengan tawuran antar sekolah. Karena semuanya itu mengakibatkan fatal, mengakibatkan kita mendapat peringatan dari guru, dari orang tua kita, kalau kita tidak melakukan yang baik. Ya. Apa yang dikatakan Tuhan tadi? Apa yang dikatakan firman Tuhan di dalam Injil Markus ini tadi? Agar semua manusia bersiap-siap. Di dalam Alkitab tadi dikatakan, diumpamakan seperti seorang tuan mau berangkat jauh, mau berangkat pergi menjumpai anaknya misalnya ke luar negeri atau ke Jakarta, maka dibilangnya sama penjaga rumahnya, "Jaga rumah kita, ya, jagalah. Kapan Bapak pulang?" kata penjaga rumahnya. "Bapak belum tentu kapan pulang. Oleh karena itu, kalau aku nanti tiba-tiba pulang, apakah itu malam, subuh, tengah malam, pagi-pagi, kamu harus siap dan berjaga-jaga menunggu kedatanganku. Bila kamu lakukan apa yang kukatakan, maka kamu akan mendapatkan upah." Itu kata tuannya ketika dia berangkat jauh di dalam Alkitab kita ini. Sama seperti kita, nakku. Desember ceria. Kalau bulan Desember, kita bersukacita. Kenapa? Karena kita sudah bersiap-siap menanti kelahiran Juru Selamat. Mama kita sudah siap-siap menyediakan baju baru anaknya. Mama kita sudah siap menyediakan dan apa yang hendak dilakukannya, apa yang hendak dibuatnya, roti-roti, cemilan untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus dan untuk menyambut tahun baru. Barangkali di rumah kita masing-masing untuk menyambut kedatangan Yesus Kristus, orang tua kita sudah menyiapkan pohon Natal, pohon keceriaan, pohon penerang bagi kehidupan kita masing-masing. Anak-anak Ribu yang Ribu kasihi, kita juga, nakku, berjaga-jaga. Kita harus bersiap-siap, menyiapkan diri kita sama seperti seorang yang perlombaan lari. Maka sebelum berlari, maka dibuat dulu, yaitu bagaimana caranya, ya. Jongkok, satu, dua, tiga, lari, nakku. Nah, jadi sudah dibuat bagaimana? Ya, ancang-ancangnya. Sudah dibuat apa? Persiapannya dulu, agar bisa lari dengan cepat. Sama seperti polisi atau tentara, kalau dipanggil bosnya, kalau dipanggil komandannya, "Siap, Komandan. Siap, Komandan." Artinya, apapun yang disuruh sudah bersiap-siap. Anak-anak Ribu yang Ribu kasihi, mari di minggu Advent kedua ini, mari persiapkan diri kita, mari kita jaga diri kita, kita jaga mulut kita, kita jaga tangan kita, agar kita melakukan yang baik. Sama dengan lagu kita, hati-hati gunakan tangan, mulut, mata. Karena Tuhan menjadikan alat-alat tubuh kita, panca indera kita, anggota tubuh kita ini semuanya adalah untuk memuji dan muliakan Tuhan. Oleh karena itu, jauhi dirimu dari hal yang tidak baik. Jaga jarak dari orang-orang yang tidak menguntungkan atau yang ingin mempengaruhi dirimu. Persiapkan dirimu untuk menyambut Tuhan Yesus Kristus ke dalam hati, ke dalam pikiranmu masing-masing dengan melakukan yang terbaik. Amin. Kita berdoa. Kembali kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, Tuhan, karena kami telah mendengarkan sebahagian dari firman-Mu. Tuhan, kami juga, Tuhan, sebagai anak KAKR-Mu, anak balita, anak kecil, tanggung dan remaja, kami mau, Tuhan, menjadi anak yang penuh kehati-hatian, yang berjaga-jaga kepada hal-hal yang tidak baik kepada diri kami. Tuhan Yesus, ajari kami, bimbing kami, Bapa, agar benar-benar kami, Tuhan, menjadi anak-anak yang telah siap untuk menunggu kelahiran-Mu di dalam hati dan pikiran kami masing-masing. Tuhan Yesus, bimbing kami, agar kami, Tuhan, dapat menjaga anggota tubuh kami, agar tidak melakukan yang tidak baik. Terima kasih, Tuhan, di atas segalanya, Tuhan, Engkau ampuni segala dosa-dosa kami, agar kami layak menerima berkat yang datangnya daripada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus, kami datang dan telah mengucap syukur. Amin. Shalom, sampai jumpa. Oke, nakku, sekarang kita tutup ibadah kita. Nah, sebelum kita tutup ibadah kita, mari buka kitab ende-endenta. Kitab ende-endenta buka nomor 201, ayat 1 ras 4. Buka semua bukunya, nakku, udah dapat? Iya, kita bernyanyi bersama nomor 201, ayat 1 dan 4. Kita tutup dengan doa. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Engkau telah menyertai kami dari awal kebaktian kami hingga selesainya pada saat ini. Tuhan, pimpin kami dengan Roh Kudus-Mu, agar firman-Mu yang kami dengar dapat kami pakaikan dalam kehidupan kami sehari-hari. Demikian juga nyanyian pujian kami untuk menjadi kemuliaan bagi nama-Mu saja. Bapa yang pengasih, kami berdoa kepada-Mu. Biarlah Tuhan senantiasa yang memberikan kesehatan kepada kami. Pimpin kami semua, Tuhan, anak KAKR-Mu, mulai dari anak batita, balita, anak kecil, anak tanggung, anak remaja. Tuhan, semuanya, Tuhan, Tuhan lindungi, Tuhan berkati, agar mereka senantiasa bergembira dan bersukacita atas kasih karunia-Mu. Pimpin kami semua, Tuhan. Berikan kesehatan kepada kami semua. Walaupun sampai pada saat ini kami belum bisa bertatap muka, tapi kami yakin dan percaya Tuhan akan memberikan jalan keluar bagi kami, sehingga pada saatnya Tuhan akan dapat mempertemukan kami antara satu dengan yang lain di gereja-Mu. Bapa, hanya kepada-Mu kami berserah, pimpin kami senantiasa. Kami berdoa kepada semua orang tua kami, Tuhan. Engkau berkati mereka, Engkau pimpin mereka, beri kesehatan kepada mereka, agar mereka senantiasa dapat membimbing dan mendidik anak-anak mereka, dan limpahkan berkat-Mu kepada mereka, rezeki kepada mereka, sehingga orang tua kami dapat mencukupkan segala kebutuhan anak-anaknya. Bapa yang pengasih, hanya kepada-Mu kami berserah. Demikian juga kami semua pelayan-Mu, Tuhan. Ajari kami dan pimpin kami, agar senantiasa kami hidup dalam kasih karunia-Mu. Terima kasih, Bapa, terpujilah Engkau selama-lamanya. Ampuni kami atas segala dosa dan kesalahan kami, agar kami nanti senantiasa layak disebut sebagai anak-anak-Mu. Terima kasih, Tuhan, kami berdoa hanya kepada-Mu. Mari kita sempurnakan doa kita dengan mengucapkan doa Bapa Kami. Kita mulai. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah bawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Oke, selamat hari Minggu dan shalom. Sampai jumpa lagi.